Marhite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Jehova do panodangi diahu, dohot hatuauku, tung ise mahabiarakku, nang pemarhoron-horon parangan akana manukum ahu, dang dihabiari rohaku, sada do naung hupangi dohot tu Jehova, sai ido hulului, naing mian ahu di bagasat joro ni Jehova, saleling mangolu ahu, paidai idahon hinadenggan ni Jehova, dohot makalau mohosa, haposima Jehova, pagomos jala patugu roham, jala parhanalom Jehova. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami namarasi roha, hudok kami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala dijauho kami sian hahulomo tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya rajai todimna badiai mahamahami, asalam gadda haporsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion, asa saat hami rabdohot akan porsea di goarmu, tu hanguluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion minggu kedua dung Epipanias. Ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu. Manang ahana di banua gijang, dohok na di banua tongaon, rodi dan di bagasan aek na di toru nitano, yanggo tunggabe si sombaut, manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot, akkana marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu,
nasa si ulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di Batam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari i, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Aidina onom ari do di toppa dewata, langit doho tano doho lau doho nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahenido ubahen na dipasu-pasu dewata Jehovah, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, ikot pasangapomu donatorasmu, asamartuaho, jalaliling mangolu, ditano na nilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu, maralohod donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behapat dok ni debata taringo tupati nasapului, odo, ahudo Jehovah de Batam, ninna de batata, pargogo na suatu dosan, jala parimas, siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi suduk patuluhon, rodi suduk paupaton, pinopar niak kana sugoroha diau, alai asido rohaku diak kana maribu-ribu, akkana marholong ni roha diau, naso mangaulosi patikki, ido sahakna, atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan dewata, laho mangulao nau bartu patik nai. Ale Tuhan dewata, sai pargugui mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Mari dihita. Tato
tabegi matiting nama sa di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut ma tikting nama ragam di Minggu 14 Januari 2024. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggutta sadarion ima Minggu paduahon dung Epipanias. Topik Minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Paduahon kelompok KOR tu hari Minggu 21 Januari 2024. Di pukul 7.30 ina Kamis ama Huria ama Salom dohot NHKBP. Di pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ina Esther dohot ama Jericho. Di pukul 10.07 remaja HKBP Cimanggis. Patoluhon ibadah pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 30 WIB di tanggal 21 Januari 2024 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton kebaktian Sikola Minggu. Parmingguon Sikola Minggu mulai mamuse tu hari Minggu tanggal 21 Januari 2024. Palimahon kebaktian paborhaton ruas nadohot calon legislatif. Di hari Selasa tanggal 16 Januari 2024, patupaon ni Huriata do kebaktian paborhaton ruas ni Huria nadohot sebagai calon legislatif di pemilu nanengro. Ria mahita maddohotisa huhut manangyakon nasida. Laos pinangidoma tu ruas nadohot sebagai calon legislatif asa Roma hita sude amanginang maddohotisa. Tamulai ma kebaktiani di pukul 10 sia WIB maringanan di gereja. Napaonopon ruas natabba. Mulai minggutta sadarion tabba do ruas ni Huriatta ima keluarga Junius Hutapea dohot Osda Valentina. Nasida Pidasian HKBP Pansurbatu Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Sidikalang. Nasida masuk tu sektor Judea. Ruas napida mulai minggutta sadarion nunga pida sian Huriatta. Ima keluarga Dontari Pasaribu inang Boru Purba dohot 2 ianakon nasida sian sektor Roma. Nasida pida tu GKPS Purbatua Bolak 1000 dolok Simalungun. Pawaluhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 21 Januari 2024 naneng roon, tapatupa do papungu amplop diakoni sosial. Tapasahat mayan non ditiki papungu pelean na paduahon. Pasiahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial Huria. Mauliate ma di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Januari 2024. Tuakana so pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganop bulan tuhuria marhite-hite parhalado sektor tabi. Pasapuluhon ralat pelean. Ralat pelean pukul 00 warta tanggal 7 Januari 2024. Tersurat keluarga TM Siagian Borumunte seharusnya keluarga TM Simanulang Borumunte sian sektor Kolose. Pasapuluh sadahon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 7 Januari 2024 570 sia halak. Pasapuluh duahon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak. Ulang tahun pernikahan 31 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 8 sahatu tanggal 14 Januari 2024. Hatani debata napasi kopon las ni rohamuna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5. Sai dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi.
pasapuluh toluhon, pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 12 kakak godangna 3.450.000. Pasapuluh ton pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kakak godangna 7.075.000 rupiah. Pasapuluh limahon tok ripe tu pembangunan. Jemaat napasahaton tok ripe tu pembangunan mingguon sada keluarga godangna 150.000 rupiah. Pasapuluh onopon keuangan huria. Tu huria 10.704.000 rupiah. Tu pembangunan 6.126.650 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.754.350 rupiah. Punguma sude 25.525.000 rupiah. Meletungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhata ma peleani bain sangap di guarna mauliatin. Tabigi makor siya punguan ama, ditorosoma tu punguan ama salo.
Maray de mahita, huhu mata papungu pelias sada A, sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madihita saluhutna. Selamat baru madihita sudi. Moliate maditu hatta toktong do di lehon tu hatta tu hita gugu do semangat. Galatarida do sianaka edetei ate lumubi dia kakur nakiningan napatuguhon roha pikirat talo madalani tahun 2024. Tatang yomahatan itu hatta imana neneksian surat Yohanes bidusada hujah hamasian ayat 40 sahatu ayat 50 sada songono mah duduk di sini. Torang di arinai dina naing lau ibadatu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus ma madok ibana ihuton ma ahu. Alesian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas do si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamad dong ibana. Nunga jupang hami ibana nani dok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabua ni aka panurirangi ima Yesus anak ni si Joseph na sian huta Nasaret. Dungi didok si Nathanael mamad dok ibana. Tung tarbain ma rona dinggan sian huta Nasaret. Jadi didok si Filipus ma Roma homar nida. Dida Yesus ma si Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok ma taringo tu ibana. Omma sada halak Israel nasitong nasomar pangasi di bagasan. Nina si Nathanael mamad dok ibana. Sia dia ditadahuau dungi dia lusi Yesus maibana huida doho uju dituruni hau araiho adorang so di jo si Filipusi dopeho dungi ni nasi Nathanael ma mengalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni hal Israel dungi ni na Yesus ma mengalusi ibana ala hudok tu ho huida ho ditoru ni hau arai ubay na porsea ho idaumu dope na sumurung siani los nin nama tutu si tutu do na hudok ko tuhamu idaumu na do mukap banuta songo pandungan itu hatta di tahun nasalpu songo ni manang di tahun 2024 jala ido sada pos niro hatta di tu hatta babua ibana dang heamas sohot di denggan ni basa dohon asini rohana madongani hita los ido sada buah-buah di bagasan hatan itu hatta na hujahana kiningan ditiki Tuhan Yesus rotu tonga-tonga di portibion pitor dipilit do 12 akasisianna dinalaho mangula ima dinalo papatarhon taringotu harajao ni debata di tonga-tonga ni portibion. Losido nang di bagasan ayati nakiningan sada sian sisiani ima si Nathanael. Ima na dipilit jalan na ditogihon si Filipus asa manada tu Tuhan Yesus. Asa boy si Nathanael gabi sada sisian manang sada ula-ula ni debata di tonga-tonga ni lau papatarhon harajau ni debata alai dina ditadai si Nathanael Tuhan Yesus alai pitor adong do suku-sukun di bagasan rohana tarboado pangihutonoku taringotu tu Yesuson ai odope ditada ibana ima Tuhan Yesus dinalaho ihutononna lau pasahaton ima taringotu sakap haluaon di tonga-tonga ni portibion. Pitoradong ma di pikiran ni mana nakiningan di hati dakon ni bana di bagasan ayati ima sia dia ma tung tarbain ma ro nadinggan sian huta Nasaret. Ala memang dung ditada si Nathanael do ima taringot tu Tuhan Yesus ala Tuhan Yesus marharoran sian halak
Nasaret lo teh, hutan Nasaret. Ndak ku boto manang na buano pitor pikiran ni jol mau di hati-hati pitor didok eles neang met molo didok Nasaret ate. Ala memang di bagasan hati-hati molo didok hutan Nasaret, odo sada hutan na met ate sian aka hutan na asing. Dus do molo songon hubatu dos song di hutan nami umpamana jokan tang tede jolma ai dauli di si pautar dau sian onak tuka dau di si na diri pulo lapatan na hutai buama dus do songon di hitan ulu adung do songon ding tede jolma te songon na di si piongot ninna dang ulu jolma lau tu si dakinata asing sian met hutai dau dang aluk kendaraan ra jolma na sian hipe akan ajongir dang aluk pola SDM na jago di siate kan tarsongoni ma di gobaron jolma Tuhan Yesus na sian Nasaret itu ya te molo hatana sonario nina betul-betul par PH2 per PH tolu ate ado tahe par PH tolu par huta hian natokan dung na di kota odo umpamana song kita atar song na tetes si mana songon berengon tapi saya betulnya BTL do mana batak tembak langsung do itu adung do persitakan songoni batak tembak langsung nesiak kutai tortarida mana di sonate jadi bui do salah terkah nah tahanel mangihut neng mangihut ton Yesus ale pitor adung do kecurigaan di bagasan imana iman di dok tung tarbain marona dingget sekutan Nasaret dok hatana asing batari itu niba do Yesus HP sian latar belakang nama siak parhuta-huta songoni maju odo gobaran nih nah odo na jojo terjadi nang digombar ngulin jolma di nalomang itu Yesus pitor adung du sada kecurigaan pitor adung sada penilaian adung du sada image nah adung di bagasan pikiran na anak si utonon olah mamerang leak naibe buamat pong kasongoni do pitor tanilai dua te adung lui pitor tarida me songoni tor tabereng do kesingna tak tabereng jahitan na te tor kesingna ulu di HP tertibu HP balik sa do colma wah pos roha di penampilan do na asing asugari hupatudos contohna tu pesta demokrasi tanggal 10 Februari naron asian penampilan naipe dia do dang dia nah odo na jujut kadang-kadang di tonga-tonga ningoluta di segala lini di sude aka parsaurap pe na jujutan saya tertibu jolmai di bagas ngulan holan marhite siap penilaian secara sekilas mata song bereng matong asugari berek kamu song molo sekilas mata bereng nang anu hirana di bawah rata-rata dua mu bereng serupa alai ternyata di lapangan luar biasa saya buat tidak kudu tua kadong aku undang lesa melihat cimanggis dari dok cimanggis adalah buah yang manis ada kan los dehi dari aka buah-buah nasi iru nung tonggi ale unang dicapur do durian nate olo do gabi mebu itaisi na dong atong tonggi dui jadi budang dujol masongoni si Natanael pesongoni no sanga tagamu marona dengan dauli sian Nasaret ale ah Peter dia lu si Tuhan Yesus do Peter di ayat 40 lu ni nasi Natanael mado ibana sian dia ditanda hoau apa dak ke apa jupang dope do Tuhan Yesus dungi dia lu si Yesus maibana huida doho uju dituruni hau arai adorang sodijo si Filipusi dope ho nah tarsongkok masih Natanael dang dope pajupang do Tuhan Yesus ale nunga ditanda Tuhan Yesus i masih Natanael
Ada orang so ditogion si Filipus, ditogion si Filipus do si Nathanael asarotu Tuhan Yesus. Alai Peter Tuhan Yesus madok utada doho sia dia pandadaum dari sodo hahomion odo mujizat keajaiban do kuaso ni debat nak peso hea pajupang nak peso hea lapatan na tubuh di bagasa pikiran ale nunga ditada debata nunga ditanda Tuhan Yesus ima si Nathanael odo huaso nayate biasanya mau lohita jol makan jolo ditada jo baru si tenda baru mah kenal mah hita teh baru taboto mah oh margaha doho oh martulang do hita mah mardonga tubuh do odo molo di hita kajol mah pele di hita lak bata kate ale yang Tuhan Yesus marhite waso nai ditanda do jol mai ditanda do si Nathanael dak kolan ditanda songo dia mah jol manai ale totu ditanda ibana do songo dia parohauna pitor ragu-ragu di mana Tuhan Yesus ale omma diamu aka amanami do inanami pitor dia kui si Nathanael ma dia namanya guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni hala Israel dongi nina Yesus ma mangalusi ibana ala hudok tuho huida ho dituruni hau arai ubay na porsia ho idaomu do pe nasumurung siani olo nama sete buate padoan Tuhan Yesus bangga do si Nathanael ditanda do ayo lo do songo kita jolma merasa bangga do hita molo ditanda halak hita dang manadai bana alai halak manadai bana kan idoi songon artis molo artis kan gudang do naso manada naso na ditadai bana alai anggo halak gudang manadai bana bangga masih Nathanael wah hebat do apeu ditanda Tuhan Yesus do atik bedak kutada doi kebanggaan holan taringot na diterdang panadang apa ini di Tuhan Yesus di bagasani omma dia kayati idaumu dope nasumurung siani dak sedia dope na hutadaho anggo hola nama nada do anggo hola ditanda Tuhan Yesus do kita songon halak Kristen anggo hola ditanda Tuhan Yesus do kita jolma na gok akahagalion anggo hola ditanda Tuhan Yesus do kita halak songon sada halak Kristen kita nagok akaragam akapangiduan do tanyakta alai anggo dituhani naing di rohana ikut tadauni akajolmai do Yesus ima debata nagok huaso nabui mangaleon akaragam akapasu-pasu do haluau di tonga-tonga ni ngulut tau nah alani do dihamu akan nahina holongan berbangga mahita unak kolana ditada ale naing ma ditanda do hita alani aha alani pambahenatai alani hapor seota parsi hohototai do tutuhani odo na paling penting kag gudang do di tonga-tonga ni nguluta ola ni na ditada ale lapatanna anggo di sukuma bada tahe satu bagas dia panandaum baima alani nagating ni mana alani aha ana saya pajupang dui babangga maya teh ale molo didok sedia ma ditadaho imana wo anggo ida takas do tarida dakolan penampilan ibana alai nang nabinahin nai pe di tonga-tonga ni aka persauran di tonga-tonga ni aka ragam do panggulmito do namardongan akan asing wah luar biasa wow istilahna waengon nah alani do diamu ngamanami do inanami dinalahu kita tapilih Tuhan Yesus di ngoluta unang holan sa namanada hita di Tuhan Yesus di balik ko dia teh tak ada ma Tuhan Yesus pabua ibana do mandongani na mangurupi do na takas na mangalihon aka solusi di tonga-tonga ni parnguluat teh teh ini masih apa nakina di edenya kamay nakina teh balgasi tutu do pambahenan ni debata wasa di dok songoni memang balgasi tutu pambahenan ni alani molo tatanda do balgani
Holong ni debata bahasa-bahasanya. Unang mabiar. Unang mandele honinna. Dido nakine dia teh sian sialung mate. Alanu ngatakas taida. Pambainan ni debata. Nah alaninu di tongah-tongah ni mangihuton Tuhan Yesus di nguluta. Tidak ada kamus kita ragu-ragu. Unang alung pikirat tak pitor dihantui ya karagam na asing mabiar hita. Tang ada kamusnya alak na porsen na mabiar hati. Alannya ha ala belga situ tu pembainan ni debata. Jalat takas pandongan ni debata di nguluta alani dang ulang mabiar hita. Jadi adung lebih nama katai di tiki acara to baru di ala nasab lopat ari kang ngagudang adung jolma maresponi buat tahun 2024 tahun adung namadok songoni pitor di dok amang padita molo di piga harion roado ni piku dawa nina aman ipim dawa masuk teberu lulu ba magulang batu nina waduh digulak pun sedia batui bawa tu saya dulu nina kan bah ngirimnya teh dulu ada nipi dunian anu mana dok piga haliau baju pang do uluk nina banget kan ni tak kuput dui sehat dui dah bodoh jagal ni di roh kan macam main di jolma nah gudang du jolma senipi du jolma mabiar bah ana masa tahun 2024 tahun anggo pun adong penipi nasi songoni langab dihita te una pitor tu naroa doa te ate biai singot di tonga-tonga ni nguluta asa margogo hita te maniup debata una pitor anong keputusan ido tandani nipi odo si jalonmu daun di dalam kamus orang Kristen memang ada mimpi adalah sebagai petunjuk Tuhan di dalam hidup kita, tetapi mimpi itu juga adalah merupakan suatu indikasi di dalam hidup kita untuk tetap memegang prinsip dalam iman, yaitu tetap kita Tuhan harus kita pegang, kita percayai dalam hidup kita. Asa buah, asa margugu, asa mampu kita menghadapi di tahun 2024 ai gudeng du aka si bolu setan nanti. Ali saya nagabe contoh nagabe posnya rohata ngata bolu sate akan namau di tahun nasalpu ngata bolu sakaragam panggul meti ngolu ade. Ali saya na taput ta ida songo dia ma hasil na taida teh pandongan nion ni debata do ya. Dan adong di tonga ngulutan namulu sate. Sugari ta ruji-ruji ni nasal pun dangan namulu sate. Ale ternyata songo nandi do ni hatan itu hanido takas do ida omu dope nasumurung siani. Jadi pos rohata te salile kita maniu Tuhani di tahun non idaut tado nasumurungi dope di tahun 2024. Amin. Nang mabiar kita te nang abitor hosual nida bos rohata te bahwasan Tuhan itu tidak pernah berubah kemarin hari ini dan akan datang besok. Itu satu prinsip orang Kristen. Una pitor dihantu ya ke biar ni roh haluate kan balagian non hita madalani aka roga aka program-program ni huriat tate tak pula mabiar hita te bahasa do Tuhan ya te ngulu ulang pitoran nung dipikiran baru tahe dapot donian sahat donian ulang pitor dipikiri ya te pasahat madirim tu debata jala haposi ibana asa ibana paturehon odo disondong na paling penting pangihutonota di Tuhan Yesus na pitor curiga boy do ro nadinggat siya Nasaret boy dero siat Tuhani ulo do suku-suku ngolut tahun alani biar ni rohata alani stres alani kefrustasian di hita apa Tuhan ini dong di bagasan ayat nakiningan jelas ida omu dope nasumurung siani laus nin nama tutu si tutudo nahudok ko Tuhamu ida omu nado mukap banua gijang jalan manaing mijur akasursuran di debata tumopot anak ni jolmai. Emang di ida kasih siani akahala na porsia takas di ida
Songo dia mah huaso keilahian hade bato ni debata nam patar di tonga-tonga ni ngulut tahun nanti. Dan hayalan ni. Napatana molo tadok do contohna dope ragu-ragu do hita masih dalam kabur dope hita bayang-bayang nama nguluang berarti nak takas do hita songo dia mah pangauhoni ngulutta namar Tuhania ni. Ale molo takas do pangauhoni ngulutta di namar Tuhani di mangatan semua hari baik. Kapan saja di mana saja siapa saja pasti Allah akan menyertai, pasti Allah berbuat yang terbaik buat hidup orang yang percaya asalkan dia percaya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Odui Allah ni di bagasan ayat nakiningan odo sitio potta te. Ima sada idaumu dope nasumurung sian natajaloi di nasai launia te. Posma rohamuna tiup matuhani ihutton ibana polumi ihutton ibana unang ihutton pikiranmu unang ihutton suarani portibi ihutton mah suarani hatani debatadi ringgas mah hita toktong lahong toktong pasaton tu debata idaumu dope nasumurung siani. Amin. Martanyang maida. Mulia tema disembah rohanami Tuhan. Diajari hodo kami dinalahu marpos di roha. Lo mangihutoko mangula ulon nami. Tu bagasan aka ari-ari nami tanaroon nali Tuhan. Asima roham Tuhan. Naing matakas. Pos ni roha haporsion nami mangitoko. Pos ni roha nami di paneri honomu di tonga-tonga ni ngulun nami si ganupari dohot nang si patu paon di tonga-tonga ni huriam lau mandalani akaragam pakubasion di tonga-tonga ni huriami ali Tuhan di bata asima roham say pasu-pasu mak huriam marhiti aka persaoran na pinajongjong di tonga-tonga ni huriam alani pasu-pasu mali Tuhan disaluhut nai secara khusus banon nami ali Tuhan ima dia karuas ni huriam dinalahu patujuluhon nagabi wakil rakyat di tonga-tonga ni ima pamiliton di pemilu tanggal 14 Februari naroon asima rohamali Tuhan sudi ya karuas ni uriam na borhat sian haka bipici manggison say homa toktong nama milit nama nudu na gabi patujulu di tonga-tonga ni negara manang di luat namion ali Tuhan alani ali Tuhan pasu-pasu masaluhut na pahot mapikiran nami ruas ni uriam haka bipici manggis do sudi aka rakyat ali Tuhan asa pakyomu dinalahu manudu aka ruas ni huriam gabi patujulu di tonga-tonga ni wakil rakyat di apala periode tahun 2024 2020 siaun yala sorohan nami Tuhan nang dina ro ruas na tabba keluarga Junius Hutapea do Osda Valentina Naros yang HKBP Pacurbatu Resort Utaraja Ugan Distrik Silidung pasu-pasu magaberuas na mangulu oleh Tuhan na pasi dohot makubasi huriam lasungonia ruas na pidas yang huriaon oleh Tuhan ima keluarga dontari pasaribu boru purbarap do dua yang nakona tu huria GKPS Purbatua bulak 1000 doluk si malungun lani pasu-pasu mana sida Tuhan gaberuas na mangulu di huriai Tuhan di bata asima roham nang pasu-pasu masuk di ruas ni huriam khusus nama ulang tahun di kelahiran dohot nang di Parsaripeon lam ditabai hodo las ni roha pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga hahipason lu mobil di Tuhan hatu guon maka porseai ho di ngolu nasida dia karuas ni huriam na pasahaton ali Tuhan aka pilihan na Tuhan tandalas ni roha mau lihat itu ho Tuhan diganup minggu diganup perpunguan di keluarga
nang di akalana asing alai Tuhan aka kewajiban pilihan bulanan tok riben do la asing saya pasu-pasu mai alai Tuhan lam ditabai hodo ma aka pasu-pasu di ulon nasida siganu pari di aka ruas ni huria alai Tuhan nah di bagasan aka hagaleon di perdagingon nang di partodiope nang lumobi alai Tuhan di persahiton marhiti mudarmu alai Tuhan pamalum mai sian roha nang sian pamatang asa jupang ma hahipason na takas alai Tuhan asa bui mangula marlas ni roha mar persaoran dia ka ari-ari nasida siganu pari alani alai Tuhan di bagasan tikion paborhat mahami lo mangula ulon nami mamuka marsugut Tuhan padau sian permaran leon pos ni roha di hami babua saya roro aka pasu-pasumi marhitin dan yula ni tangan nami hobartu lomo ni roham asima roham pasu-pasu mahami mangasahon guaring Yesus Kristus martangyang mahami tuho amin. Mari demahita siya nomor 957 ayat sadamangyut los tapasahat matujulu pilihan na paduahon. Sai horas jalan
pasahat di bagasan tikyon martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroni saluhut silenukon na dinggan do nasa ulibasa na malutus. Pasat tami masyan na lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparahasya kami pilihan non pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim asal mutadahami godang isenukon mitu hami asal girgiri hami andok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di bono agidjang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomoni roham di bono tongaon songon na di bono agidjang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami. Unak kami Tuhan tu pangujunan, palua ma hami sian pangagong. Bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamina tutodim.